Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iran loiré dase ceasefire goríbolla Amerika mojbur ói giyé goi. Iranor dase doccán plan point ziín diyé, condition, híinoror dase mani muzakara goríbolla, hotábattára hoibólla, híinoror dase agreement ói fare de dur asé de yíanoré Amerikar Donald Trump e zanaiyóre bana Hormuzor doijjagán kúli dibolla hoódde bana eddur óile óiye. Ar kessú nalager. Te sign fottor gorí aró dase agreement gorí félai hoódde Amerikai. 2 háfta time loiye. Toi 2 háfta ibár mazé dase biccác nái de Amerikare, kiyólla buli hoilé Israel edde Donald Trump dinizon Epstein file, Epstein file or manúic. Ar dase rapist, zulum goréya, guri guri mela fuaindóre zulum goijjé, balatkari goijjé. Híya bade asé guri guri fuain ókkolore beca beci mari félaiye duniyar mazé. Hás gori Filistinor mazé, Lebanonor mazé de asé, komzur manúic ókkolore de asé, awam manúic ókkolore óttu bom marer, héndilla Iranor mazé maijjé. Toi hísafe ítara de asé, bout dhoilla plan ó gurait fare, 2 háfta time ibár mazé bout dhoilla de asé cal ó bogarait fare. Ar de asé hotá yó hoibó de yíanor mazé, zodi ki tarár cal gorá yían nakamiyab óile, toi hotá Iranor gán mana foribó héndilla ar. Toi ehón Iranor hotá manibolla 2 háftar mazé de asé ceasefire goijjé de, ibá honó fully ceasefire óiye de dahá nazar, Irane yó marer, de asé Amerikar base ókkolore yó de marat asé de dahá zar Middle East or mazé, ba de asé uçe de asé giyar mazé Hezbollah de asé Lebanonore Israele marer. Toi Israele Lebanonore marer de yíanor zoriya Irane ceasefire nasar, bolke hotá udda hoibolla nasar Pakistanor mazé. Toi tarfore yó Pakistane ottu de asé hámaka ana forer de hísafe Iranore hotá boni nofaile udda bogara forer de hísafe, noile Amerikar boro bezziti ói zaiboi. Fúañti fúañti Pakistanor ekkán izzotor uore hámla óibo de hísafe. Kiyólla Pakistanor Asim Munir boibo, beça ibár mazé. Héndilla de asé Shehbaz Sharif boibo. Héndilla tarár de asé boro boro manúic ókkol boibo, baade Iranottú aibó foreign minister, baade de asé héndilla Amerikattú JD Vance, vice president, ar importance manúic ókkol de asé, headquarter ókkolottú, military headquarter ókkolottú de asé aibó Amerikattú, CENTCOM hoó de híntú aibó. Te aiyóre de asé mani mocuwara goríbolla ítara beci planning gorér, beci sar, Irane hoó de Hezbollare maro de gile, beça ibá noóibo, cancel, beça noóibo. Toi ar de asé fúañti fúañti Amerika zettór mazé Donald Trump e hotá uán hoiyé, Middle East or mazé ar Iranor ata hañsé agagura military bogara, piling lama, baade tarár zaáñs taáñs ziín asé, infrastructure ziín Amerikar asé, híin continue táibo. Zetukkún fán de asé hár mosola híin hotábattárar mazé kamiyab ói no zai, toi kamiyab zettókkal fán no ói, ettókkal fán de asé añárar ziba defense or ham asé, íba zari táibo. Ei hísafe ítara eçe Dubair mazé óre eçe átiyar golaibolla saibo, mal golaibolla saibo, baade noya strategy bafibolla saibo, Sunni edde Ciyare bazai di fare né, híba ekkán saibo, kiyólla ítarattú fot dóra forer dua. Arab dóla dec ókkolottú Amerikar fot dóra forer de Hormuzor rasta yían kúli dibolla, tará tel nili no farer. Eyala tarár telor uore de asé 1 barrelor mazé 8 tiañ charge goille, 1 million barrel ekkán burot, ekkán oil tankeror mazé loi zai fare. Te 1 million óile, barrel óile de asé 1 million tiañ, 2 million nuara di ninottú 2 million tiañ, hé dunó dóre tiañ permanently rate ibá bogoraibolla zettót sar. Toi Iran de asé kessú no bisiyóre, honó tourist sára, honó giya sára, ende faní, doijja yá Hormuzottu de asé Iran tong gorí zaibi. Ítara military tolob, giyar tolob, Hormuzor mazé sar muntu tará aró dóroibolla, héçe tiañ hóssa goríbolla ziín tiañ lager. Ín beggín de asé Middle East or ziín Kuwait, Dubai, Qatar, Saudi Arab, Bahrain, Oman, Oman yó tura mura faibo tiañ héntu. Toi baki dec une no faibo. Omanore tura tiañ dibo hoiyé, héntu kessú kessú hissa dibo. Toi control de asé Irane zetót goríbo, toi de asé tiañ híinore de asé Irane de asé construction olla de asé istemal goríbo, decore banaibolla istemal goríbo. Toi baade de asé, duniyar de naki choke point asé, 20%, 25% duniyar de asé rasta nela gola goré de, export import Hormuzor doijjattú. Te Hormuz híyan de asé, hál híyan de asé, doijja híyan de asé, kontrolor mazé táibo. Zaré neilto de te neili faribó, zaré neilto no de te neili no faribó. Ehón 15 wan de asé, dinor mazé cip neilibólla ijazot asé, 15 wan bana, 15 wanor uottú ijazot nái. Héçe házaror uore de asé, oilor tank ókkol, bot ókkol furi táikke. Tóile aiyédde dui haftar mazé de asé, 1000-or uore zin neilibólla boi táikke héçe. Ódode hín beggúnottú neilla no óibo. Ar de asé óit fare góilto dile neilto no dibo. Te ar Irane yó de asé hotá ekkán hoói diyé, warning ekkán di de félaiye. Zodi ki yala hotá hoódde hotá ibár mazé zodi ki Amerika fissá giyé óngoilé, Amerika yó hotá zodi ki no mane óngoilé, ebaror mazé beci doromoro mara zaibo, beci bayanok gorí mara zaibo hoiyóre de asé Irane ekkán de asé hotá nelai diyé. Táke Amerika aiyóre goto duibaror mazé duibar cótani goijjíl. Goto bosóror mazé ebbar goijjé, bosór ibár mazé hotá fuar mazé zaiyóre Ayatollah Khameneire mari diyé, misá hotá hoiyóre añára razi así buli hoiyóre óre mitingor mazé añára de asé mani yián de mamela hól ói zaibo óngoiyóre de asé buk gorí Asimor mazé ai de asé utar de asé ofisor mazé zaiyóre mari diyé de. Yián de asé Amerikaye beci golot goijjé, Israile beci golot goijjé international lawr hilaf. Ya ebaror mazé de asé Irane hoói diyé de ki buli hoilé, tuáñra zodi ki Iran loiyóre ebaror mazé razi ói no faro óngoilé, fissá giyó óngoilé, buéçe ibáttu beci doromoro mariyum óngoilé Irane. Bana dui din age giya ki buli hoilé guñça Iranore de asé dóngco gorí félaibo, civilization hótom gorí félaibo óngoilé de yián de asé guñça civil public ókkolore warning diyé de. Public ókkol hótom gorí félaibo óngoilé de. Motolob óit fare nuclear maribo, ói de óit fare civilization hótom gorí félon mani. Ar héçe ottú de asé óit fare de asé guñça zedún niki héçe ar publicor istemal goré de bridge ókkol asé, ín báñgi félaibo, ba de asé héçe power plant asé, publicottú gota light lage, electricity lage, nafafán beggún hótom gorí de félaibo, Stone Age-ot foóñsai dibo óngoilé de, mani cílor dolar zamanat foóñsai dibo óngoilé de, yiánor mazé ítara 1.5 gónta age de asé tarattú fissá aiyóre, Irane zenan 10cán point diyé, kiyólla Iran zoto fissá no zar, maille margai óngoilé de, Irane hoóde maille margai, hono osubida nai, yiánor bodola hámaka añára di zaiyum, bayanak bodola, zendilla mariba, héndilla faiba. Tuñí ek gol dile, añára yó ek gol diyum. Héndilla re, tuñí free kick maille, añára free kick maijjum. Tuñí penalty maille, añára yó penalty maijjum. Tuñí boxor battú bol maille, añára boxor battú bol maijjum. Iranor hotá ki de retaliation, mani jowabi hamla. Toi jowabi hamla lorai gorédde Amerika de Israile, Irane jowabi hamla dedde tálla. Last fiça há foribó de Israilottú de Amerikattú, añt bon gorí fiça há foribó, kiyólla tará age zetót maijjé, tóile de asé lastor fiça ítarattú há foribó. Lorai yiánor motolob óilde lorai tarattú bon gorá foribó. Lorai bon goille hattú Israilottú de Amerikattú bon gorá foribó, Iranottú no. Irane bon goríbo, utará lorai bon goille, yiánor motolob óilde Irane mari baade utarattú ar no mara foribó. Baade Iranore maitto diya foribó, dui din noile ek din maitto diya foribó, lagatar ekbar, duibar, tinbar, fañsbar, binna, hadinna, duijja, endilla maitto diya foribó. Baade utarattú zettót mazé ar mara, Irane maribó de íbar bodola untú no aibó. Toi baade asé Irane buzí loibó de ki buli hoilé, ói lorai ítara bon goijjé furai giyé. Noile ér bútore lorai bon óibar nai. Ítara mara hát táibo de, zetákkal fanda asé, ebe ceasefire ók goi, ebe ceasefire elan ók goi, agreement ók goi, zetákkal fan Iranor mara zibá asé, híbaye hótom no gorí. Mani utarar torfóttu jowabi hamla zodi ki dile, ítara marat táibo, Irane marat táibo. Ar zendilla utara jowab maribó Amerika de Israile, ítara yó héndilla maribó de. Toi ítarattú de asé ehón 500 Hawasong missile asé, 5000 kilometer mari fare de, nuclear capabilities missile. Toi nuclear zena niki uranium asé, híno tarattú zetót asé, 450 kilor uore, 600 kilo hañsé asé, 60% asé process goijjé óiye, híninore de asé, ór bútore 90% ola zorurot no, 60% kafi, enough. 60% de asé process óiye de hínore, de asé missile or warhead or bútore, nuclear warhead or mazé missile Hawasong hínor bútore golai dile, de asé ítara duror mazé 500 missile banai farer. Te aró 400 or uore asé ítarattú, hé hísabe aramor sáte, asanor sáte ítara de asé kalai fare, kalai zai faribó. Toi tará yó dóngco zaile beggúnore dóngco gorí félaibo, Iran dhufi zaile beggún dhufi zaibo goi. Toi hé hísafe Amerika Donald Trump e de asé hoitó sar de yala Iran loiyóre zenan 40-50 bosór ducmoni accíl, iín hótom ói giyói goi, hín ar nái. Larái ibá añára goijjí de hótom, ducmoni hótom ói zaibói, hótom gorí felaibólla, ela hótom ói giyói goi. Ya Iranottú ki ki lagedde decóre banaibólla añára di zaiyum. Bana Hormuz an kúli de hoódde. Bana Hormuzor dorzagan kúli de, baki ki lagedde iín añára di zaiyum, decóre wafos banaibólla, construction goríbolla, mal samana baade Hormuzottú uggúa tiañ foicá faibo de, híin ó de asé de hon goríbolla, ziín Amerikaye luksan goijjé híin istemal gorógou. Bare sanction menction kúli dibo, sanction tension kúli dibo. Toi Iranor proxy re namaribó, bana wan hobo dua. Añáre eçé táito de ó badda, añáre táito de bazi re bazi, añáre ekka eçé Qatar loiyóre agreement asé, Dubai loiyóre agreement asé, Kuwait loiyóre agreement asé, Bahrain loiyóre agreement asé, Saudi loi agreement asé, eçé in dec in to añí zaigói no faijjum. Añáre eçé táito de, tottú ki lagedde lo. Lo, partnership. Traffic uddá aní dibo hoiyé de Amerikaye, Donald Trump e traffic aní dibo hoiyé de, traffic mani boat ókkol aní dibo hoiyé de, eçé Hormuzor mazé. Honnóni Europore tuáñra zaiyóre lougó, ar noóile añáttu ki no gái. Tuáñra ga tuáñra himmot gorí zaiyóre mariyóre loi lougó. Duniyaré hoiyé, Cainaré hoiyé, lastot aiyóre hoódde ki traffic añí aní dim. Kiyólla traffic endi aibó? Kiyólla endi uddá duniyattú de asé ehón tel lager, dui hátta kúli di diba, mare fottí decóttu, zere zere ze decóttu tel lager, gas lager, beggíne order de felaiyé. Beggínottú de asé ziín niki tanker ókkol bazi táikke doijjar mari nelai fela forer, ín zar zar decór mazé tattú lager. Te Amerikaye de asé, ói, ói, añí duniyaré hoóir traffic golai dim, duniyaré zaito hoóir, ibá eriya. Te hísafe bout mikká kalar ni, kala bout mikká kalar, cóitan ókkolor de asé, cóitani hassa bout dhíla asé. Te kessúre etebar goríbar nái, Irane ininore etebar nogoré, biccác nogoré. Ayatollah Khamenei ze hotágun hoói giyé, yar age hotá hínoré kaim asé, Amerikare biccác nogoríbolla, Trumpore biccác nogoríbolla. Tó de asé, ítara zeto mare civilization or de asé, nuclear foijjonto ban larái óibo de héndilla ekkán mosola zeto muntu aiccé. Ar de asé duniyar mare economy, zibá niki global economy or de asé effect óiye, híbare basaibólla buli de asé larái ibá bon goijjé de. Duniyar insán ókkolore basaibólla, duniyar insán ókkolor faidalla buli bon goijjé de. Irane híyanor mazé razi óiye de, híyan de asé ki, ítarar doccán córotore mani giyé de tálla, tarar doccán córot ininore añára mocuwara goríbolla razi así, hoiyóre Amerika, Pakistan aiyóre boiyé de híyanolla de asé, Iran hé durot tíaikké de, noóile Iran no tíaito, noóile Irane marat tákito, noóile Amerikattú de asé Middle East ottu dago foitto, ar noóile de asé Irano dóngco ói zaito goi, Middle East guñça, Middle East en guñça, Israel de hótom ói zaito de, hótom ói zaito, ói zaito, ói zaito. Beggíne de asé ódde zendilla Iranor luksan óito, mumika kamiyab óito, torki óito, economically héndilla guñça Middle East or udda, hé duror mazé foóñsai dito. Montor wan, Israel hótom ói zaito, Israel ottu ar, de asé Israel or mazé Ju ókkol ottu ar táa no foitto, héndilla gorí mari de felaito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.